adalah sesuatu yang baru yang dibuat tanpa pernah ada hal yang semacam ini sebelumnya. Ini dari segi bahasa. وأما في الشرع وبذلك أيضا في اللغة جاء قول الله بديع السماوات والأرض يعني ابتدعها على غير مثال سابق. Dari segi bahasa pun juga Allah Subhanahu wa taala adalah yang membuat bid'ah di langit dan bumi, artinya menciptakan bumi dan langit di mana tidak pernah ada penciptaan semacam ini sebelumnya, hanya Allah yang menciptakan inilah dan tidak ada pencipta selainnya. أما في الشرع فكل ما خالف قول الله وقول رسوله وأمر الله وأمر رسوله وضادهما فهو بدعة. Adapun makna bid'ah dari segi syariat, segala sesuatu yang melanggar dan bertentangan dari firman Allah dan sabda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, segala sesuatu yang berbeda bertentangan dari ajaran Allah dan Rasul, منهج الله وسنة رسوله فهو سنة. Dan segala sesuatu yang sesuai dengan ajaran Allah dan Rasulnya itu adalah sunnah. قال صلى الله عليه وسلم من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده إلى يوم القيامة. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang membuat suatu hal yang baru di dalam Islam daripada hal yang sesuai dengan ajaran Allah dan Rasulnya, maka dia mendapatkan pahala akan hal dan kebaikan yang dia lakukan itu, dan orang yang mengikuti dia pun juga dia dapat pahalanya. رواه الإمام مسلم. Sebagaimana dalam riwayat Imam Muslim. وروى مسلم أيضا قول من هذا يعني في دين ما ليس منه فهو رد. Dalam Sahih Muslim pun Rasulullah bersabda, barang siapa yang membuat di dalam agama kita ini sebuah perkara yang baru yang bukan bagian daripada agama ini, maka itu tertolak, tidak bisa kita terima. وجاء في سنن الترمذي ومن ابتدع بدعة ضلالة لا يرضاها الله ورسوله. Di dalam Sunan Tirmidzi disebutkan, barang siapa yang berbuat sebuah bid'ah yang sesat yang tidak diridhai Allah dan Rasulnya. وإذا علمنا ذلك فنجد أن النبي قال ومن سن في الإسلام سنة سيئة وأن سيدنا عمر قال نعمة البدعة هذه. Karenanya itu kalau kita sudah faham makna bid'ah ini, kita temukan di dalam hadis bahwasanya Rasulullah menyatakan barang siapa yang membuat di dalam agama Islam sebuah sunnah atau teladan yang buruk. Begitu juga Sayyidina Umar bin Khattab pernah mengatakan sebaik-baiknya bid'ah adalah hal ini ketika mengisyaratkan akan kumpulan salat tarawih. هذا هو المعنى اللغوي للسنة والبدعة. Ini adalah makna bahasa dari tafsir dari segi bahasa atas makna sunnah dan bid'ah. القول أن البدعة أي شيء لم يكن موجودا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم هو بدعة في الدين مخالفة للنصوص. Dan bid'ah itu adalah masuk dalam kategori bid'ah sesuatu yang tidak pernah dibuat oleh Nabi Muhammad SAW yang melanggar dengan dalil-dalil syariat, yang melanggar bertentangan dengan dalil-dalil syariat, itu bid'ah namanya. وقد كان المفهوم للسنة والبدعة واضح بين الأمة على مدى القرون. Dan pemahaman tentang sunnah dan bid'ah dulu jelas selama berabad-abad, semua tahu betul pemahaman yang benar akan makna sunnah dan bid'ah. ابن تيمية عليه رحمة الله يبتدع بعض مفاهيم في البدعة. Sehingga datang ke masanya Ibnu Taimiyah rahimahullah, yang mana beliau ada melakukan sesuatu kebid'ahan di dalam beberapa hal-hal tertentu dalam syariat. وجاء بعده الشاطبي فمشى على ذلك السبيل وخالفوا المفهوم في عهد الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان. Dan datang setelahnya Ibn Taimiyah Syatibi, dan juga dia pun juga melakukan pelanggaran yang bertentangan dengan ajaran para sahabat dan para sesepuh agama daripada Islam. ثم جاء محمد بن عبد الوهاب بعدهم بقرون فجدد كلامهم المخالف لكلام الصحابة والتابعين بإحسان ووسعه ونشره.
hingga datangnya belakangan ini datangnya Muhammad bin Abdul Wahhab, yang mana dia ini yang menukil daripada ucapan-ucapan dua orang tadi dan menyebarkan pelanggaran pemahaman-pemahaman akan bid'ah yang melanggar daripada sahabatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan dia menyebarkan ke pelosok-pelosok akan pemahaman yang keliru ini. على إن إنكار الذكر الله بالجهر أو بالسر الفرادى أو الجماعات الإنكار لذلك بدعة. Padahal sebenarnya mengingkari zikir kepada Allah, baik zikir itu dilaksanakan perorangan ataupun berkelompok, itu tidak boleh diingkari. Mengingkari kumpulan zikir, ingkarnya itu adalah sebenarnya bid'ah. على إن إنكار مدح النبي صلى الله عليه وسلم وكثرة الصلاة والسلام عليه هذا الإنكار هو البدعة. Yang pengingkaran sholawat kepada Nabi Muhammad, memperbanyak sholawat, dan juga mengingkari pujian terhadap Rasulullah, pengingkaran ini adalah perbuatan bid'ah. لأن هذا هو الذي يخالف النصوص. Sebab pengingkaran itu yang bertentangan dengan dalil-dalil syariat. فيقول النبي لا يقعد قوم يذكرون الله تعالى كما رواه الإمام مسلم في صحيحه إلا نزلت عليهم الملائكة إلا نزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Sebab dalam Sahih Muslim disebutkan tidaklah berkumpul sekelompok orang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan turun sakinah, diliput oleh malaikat, turun rahmat dari Allah taala, dan Allah membanggakan mereka di hadapan malaikat-malaikatnya bagi mereka orang yang ngumpul berzikir bersama-sama. هذا كلام النبي. Ini ucapan Nabi Muhammad. فيجي واحد من هؤلاء المبتدعة لقوم قعدوا يذكرون الله يقول بدعة ضلالة نار. Nah, itu ucapan Nabi. Terus datang orang-orang yang dengan pemikiran yang cacat, ngelihat manusia mengumpul berzikir kepada Allah, dibilang ini adalah bid'ah yang sesat. فيؤخذ بكلام من. Jadi yang kita mau ambil ucapan ini orang yang akalnya terganggu atau Nabi Muhammad. ولما كثر بعضهم من هؤلاء المبتدع الكلام على بعض الناس يقول هذه بدعة وهذه بدعة قال ما معنى البدعة عندك. Ada sebagian orang ketika dia banyak mengumbar ucapan ini bid'ah, itu bid'ah di tengah-tengah masyarakat. Akhirnya satu orang saleh, satu ulama berkata, coba apa sih artinya bid'ah? قال كل شيء لم يكن موجود في عهد النبي والصحابة وهو بدعة. Maka dijawab oleh orang yang sesumbar itu, segala sesuatu yang tidak ada di zaman Nabi dan di zaman sahabat, maka itu adalah bid'ah. إذا كان هكذا فأنت بنفسك أول بدعة أنت بدعة. Jika demikian, yang tidak ada di zaman Nabi dan sahabat adalah bid'ah, maka diri kamu adalah bid'ah, sebab kamu nggak ada di zaman Nabi قال له Muhammad. لماذا؟ Ditanya kenapa demikian? قال لأنك لم تكن في عهد النبي والصحابة أنت غير موجود في Ya, عهد kamu bid'ah sebab kamu tidak hidup di zaman Nabi dan di zaman sahabat. Jadi keberadaan kamu sekarang di sini adalah bid'ah. جعلنا الله في الصالحين. Mudah-mudahan Allah Ta'ala masukkan kita di barisan kaum salihin.